Se burlaron de él por no tener tierras. Mira, esta historia es triste, pero nos enseña algo increíble. Hace varias décadas, aquí en Texas, en un pueblito donde la gente medía a los demás con una sola cosa: ¿cuánta tierra tenías? Si tenías hectáreas y hectáreas, eras alguien respetable. Si no, eras el chiste del día. Ahí vivía un hombre pobre, pobre de verdad. De esos que cuentan frijoles, de los que estiran la tortilla para que alcance. Tenía una casita chiquita. Sus padres, antes de morir, le dejaron una herencia pequeña. Un pedacito de terreno y unas herramientas viejas. En el pueblo, casi todos eran granjeros o rancheros, gente recia, voz gruesa, botas llenas de tierra, y cada vez que lo veían pasar cerca algunos se reían. ¡Tú!, le gritaban desde una cerca. ¿Qué haces por aquí, pobretón? Aquí solo pasamos gente importante. Otro se metía carcajeándose. Mira nomás, es la casa más chiquita del pueblo. Tenemos que botarlo. Da mala imagen a nuestro pueblo. Las risas se le quedaban pegadas. Él bajaba la mirada, apretaba la mandíbula y seguía caminando, no porque no tuviera coraje, sino porque entendía algo. Si abría la boca, iba a gastar fuerza por gusto y a perder el tiempo con gente que solo sabía humillar. Pero por dentro, hervía. Un día se van a tragar esas palabras, pensaba, y apretaba el paso. Cada mañana, antes de que el sol terminara de despertarse, él ya iba caminando. Desayunaba lo que pudiera, a veces café aguado, a veces pan duro, a veces nada, y cuando el estómago le tronaba, se reía solo, como enojado. «Cállate», se decía tocándose la panza. «Todavía no es tiempo de exigir». Lo poco que ganaba, lo guardaba. No se daba lujos. No se paraba en la tienda del pueblo a comprar refrescos, ni carne seca como los demás. No, él miraba las monedas como si fueran semillas. Si las planto bien, algún día darán fruto, decía. Trabajaba fuera del pueblo. Por eso casi nadie lo veía en la mañana. Se iba caminando, y cuando el sol apenas pintaba el cielo, él ya estaba en el campo, sudando, con la camisa pegada al cuerpo. No tenía animales, ni una gallina, ni un perro que lo acompañara. Solo tenía el sueño, terco, de algún día tener tierras enormes, y no para humillar gente. Un día, ya cansado de hacer el mismo turno que todos, y ver que el ahorro crecía lento, se armó de valor y fue con su patrón. El patrón era un hombre serio, pero con ojos de esos que han llorado alguna vez, y por eso entienden. Ya lo había visto llegar antes que todos, y marcharse cuando el sol ya caía. «Patrón», dijo él, quitándose el sombrero. «Mire, yo vengo desde lejos, todos los días, más camino de lo que trabajo, y, no le voy a mentir, quiero trabajar doble turno». El patrón levantó una ceja. «¿Doble? ¿Y tú qué eres, mula?» Él soltó una risita nerviosa, pero se sostuvo. «No, patrón, soy pobre, y cuando uno es pobre, si no se mueve, se hunde». El patrón lo miró largo rato, como midiendo si era terquedad o hambre verdadera. Recordó sus propios años duros. «Mira, muchacho», dijo, por fin, «te voy a decir la verdad. El cuerpo cobra factura. Pero si de veras quieres, te doy chance. Eso sí, no vas a estar y viniendo al pueblo. Te puedo dar un cuartito acá, pequeño, de madera, techo viejo. Si te sirve, te quedas». A él se le humedecieron los ojos, pero no quería llorar frente a nadie. «Me sirve, patrón, me sirve mucho». Y así fue. Se mudó a un cuartito chiquitito, con techos oxidados que sonaban cuando caía la lluvia. La cama era dura. Las paredes dejaban entrar el frío. Pero para él, ese cuarto era un puente hacia algo mejor. Mientras tanto, en el pueblo,
Los mismos que se burlaban empezaron a hablar. Ya se largó ese, decían en las reuniones. Ya se fue la escoria. Otro, con trago en mano, soltaba: pues mejor, nomás estorbaba con su casita pobre ahí, dando lástima. Pero él, allá lejos, no escuchaba esas frases. Y aún así, como si las oyera, trabajaba más duro. A veces, las manos llenas de ampollas. A veces, el cansancio le nublaba la vista. Y aún así, cuando se sentaba en el borde de su cama, contaba sus ahorros con cuidado. Van a alcanzar, murmuraba. Tiene que alcanzar. Una tarde, en medio del campo entre algodón y polvo, conoció a alguien, una muchacha. Recogía algodón usando sacos grandes, con una rapidez como si tuviera hambre de salir adelante. Él la miró y se quedó quieto un segundo. Se saludaron. Era la primera vez que se veían tan cerca. Y ahí, sin saberlo todavía, algo empezó a cambiar. Desde aquel día, él ya no pudo dejar de notar a la muchacha. No fue amor a primera vista, no. Fue respeto primero. Respeto del bueno, del que nace cuando ves a alguien cansado, lleno de polvo, con la espalda doblada, y aún así, derecho por dentro. Ella trabajaba igual que todos. No se quejaba en voz alta, no buscaba lástima. Cuando el sol quemaba, se amarraba mejor el pañuelo. Cuando el capataz gritaba, apretaba los dientes y seguía. Y cuando alguien soltaba una broma pesada, ella respondía con ironía seca. «Hablan mucho», decía una vez, mientras sacudía el algodón de sus manos. Si hablar fuera trabajar, ya serían ricos todos. Él soltó una risa corta, casi sorprendido de sí mismo. Eso mismo pienso yo, pero nunca lo había dicho en voz alta. Ahí empezó todo. Conversaciones cortas, entre surco y surco, entre descansos breves. No hablaban de sueños grandes al principio. Hablaban del cansancio, del calor, de lo caro que estaba todo. Yo ahorro hasta el último centavo, le confesó él una tarde. A veces ni ceno. Ella lo miró de reojo, seria. Eso no siempre es valentía, dijo. A veces es terquedad, pero entiendo. Yo hago lo mismo. Se rieron. Risa cansada, pero risa al fin. Con el tiempo la confianza fue creciendo. Ya no hablaban solo del día. Hablaban de antes. Él le contó de su casita en el pueblo, de las burlas, de cómo bajaba la cabeza para no pelear. «No es que no me duela», le dijo una noche sentados en el suelo, comiendo pan duro. «Es que si me detengo a sentir, no avanzo». Ella se quedó callada un momento. Luego habló despacio. «Mira, cuando eres pobre, la gente siempre va a hablar. Si trabajas, hablan. Si no trabajas, también. Si te quedas, estorbas. Si te vas, te critican. Así que mejor que hablen mientras tú avanzas». Esas palabras se le quedaron grabadas. Pasaron los meses, luego los años. Ambos aprendieron cada rincón del trabajo del algodón. No solo a sembrar, sino a leer la tierra, a saber cuándo esperar y cuándo arriesgar. Perdieron cosechas pequeñas. Cometieron errores caros. Se endeudaron más de una vez. A veces el cuerpo ya no daba. «Hoy ya no puedo», decía él, tirándose en el suelo. «Sí puedes», respondía ella, «pero mañana seguimos». Un día, sin discursos ni promesas grandes, se dieron cuenta de que ya caminaban juntos. Que si uno faltaba, al otro le pesaba el día. Que ya no era yo, sino nosotros. «Si algún día tengo tierra», dijo él casi en broma, «no quiero trabajarla solo». Ella lo miró fijo. «Si algún día tienes tierra, será porque no te rendiste. Y yo no me voy a rendir tampoco». Con el tiempo, se hicieron pareja así, sin fiesta ni testigos, con las manos llenas de tierra y el corazón apretado de miedo y esperanza. Cuando por fin juntaron un ahorro decente, vino el vértigo.
Ese miedo que no te deja dormir. ¿Y si perdemos todo?, preguntó él una noche. Ella respiró hondo. Peor es seguir soñando y no intentar nada. Decidieron volver al pueblo, a ese mismo donde se habían burlado. Buscaron el terreno que nadie quería, en la orilla, donde la tierra era dura y barata. «Eso es para pobres», dijo un hombre desde su caballo escupiendo al suelo. «Ahí no crece nada». Ella sonrió. «Perfecto», respondió. «Nosotros sabemos empezar desde nada». Compraron ese pedazo de tierra con manos temblorosas, con miedo, y con algunas miradas curiosas, otras burlonas. «Míralos», decían. «Van a durar un año, con suerte». Empezaron a trabajar ahí mismo, desde antes de que saliera el sol hasta que la noche los obligaba a parar. Limpiaban a mano, cortaban maleza, sacaban piedras. Había días en que el cansancio ganaba. Él también dudaba, aunque no lo decía. Ella lo notaba. «Oye», le decía limpiándose el sudor, «¿te acuerdas de tu cuartito con techo oxidado?» Él asentía. «Pues de ahí saliste vivo. Esto también lo vamos a aguantar». Y un día, después de semanas, cavando, en busca de agua, por fin hallaron. Regaron día y noche. Después de la siembra, con el tiempo había brotado. Poco a poco. Él se arrodilló, tocó la tierra con cuidado. «Mira», susurró con la voz quebrada, «está vivo». Ella se quedó mirándolo, y sin decir nada supo que ya no había vuelta atrás. Las primeras hojas fueron pequeñas, frágiles, casi tímidas. Aún no cantaban victoria. Solo estaban ahí diciendo: «Sí se puede». Él las miraba como si fueran milagros, pero no se confiaba. Sabía que la tierra a veces da esperanza solo para probarte después. «No cantes triunfo todavía», decía ella, agachada arrancando hierba. «Falta mucho camino». Y tenía razón. Vinieron días duros, días largos, de esos que empiezan antes de que amanezca y terminan cuando ya no te queda fuerza ni para pensar. Lluvias que parecían no acabar nunca. El agua cayendo sin pedir permiso, encharcando la tierra y las dudas. «Así se nos va a pudrir todo», dijo él una mañana, mirando el cielo con rabia contenida. «Todavía no», respondió ella. «La tierra aguanta más que nosotros». Cuando por fin paró la lluvia, vino lo otro. Semanas secas. El sol cayendo directo en la espalda, partiéndoles el cuerpo y el ánimo. Hubo noches sin dormir, noches sentados frente a la mesa, con las cuentas abiertas, los dedos negros de tierra y el silencio pesado. «Si se nos pierde esta cosecha», murmuró él una vez, sin terminar la frase, «ya no queda nada». Ella no respondió de inmediato. Salió, miró la tierra, la pisó descalza. «Entonces volvemos a empezar», dijo al regresar. Como siempre, eso lo sostuvo. Pasaron los días, y una mañana, él se quedó quieto, entre los surcos. «Ven», dijo, «ven a ver». Ella se agachó, tocó la tierra, miró las plantas. «No te emociones todavía», respondió. «La tierra prueba antes de dar». Pero la tierra respondió. Era tierra nueva, bien trabajada, bien abonada, cuidada con paciencia, no con prisa. El algodón creció parejo, firme, blanco. Cuando llegó la cosecha, no fue perfecta, pero fue abundante. Vendieron bien, mejor que varios de los que siempre se habían creído grandes. «¿Te das cuenta?», dijo él una noche, mirando el dinero sobre la mesa. «Esto antes ni lo soñábamos». «Y por eso no lo vamos a desperdiciar», respondió ella. No compraron lujos, compraron semillas, herramientas, tiempo. Y entonces el pueblo empezó a mirar. Los mismos que antes se burlaban pasaban despacio, desde el caballo, desde la camioneta. «No puede ser», decían. «Ese no sabe más que nosotros». Algo raro hizo. La envidia se les metió en el pecho como espina. «Hay que meterle más,
decían en las reuniones. Más fertilizante, más químicos. Si él sacó eso, nosotros sacamos el doble. Uno dudó. ¿Y si la tierra no aguanta? Siempre ha aguantado, le respondieron. No seas miedoso. Pero la tierra no perdona la soberbia. Forzaron los campos. Y luego vino el golpe. Calor pesado, lluvias mal puestas. Esto se está quemando, dijo uno, arrancando una planta. Ya cállate, respondió otro. Ya invertimos demasiado. Las hojas se doblaron. Las raíces no resistieron. El algodón se secó sin madurar. La cosecha se perdió. Cuando llegaron los compradores, ni se bajaron del caballo. No sirve, dijeron. Buscamos producción segura. Se fueron. Esa tarde hubo hombres sentados en medio de sus tierras con la cabeza entre las manos. ¿Y ahora qué chingados hacemos?, dijo uno. Le metimos todo. Por querer ganarle al pobretón ese, respondió otro. Mientras tanto, el campo del muchacho seguía ahí. Modesto, cumpliendo. Un día uno de los que antes se reía llegó caminando. Sin caballo. Sin broma. Oye, dijo sin levantar la mirada. Yo sé que antes nos pasamos. Él no respondió. Te gritamos, siguió el hombre. Nos burlamos. Y ahora míranos. Se quedó callado un segundo más. ¿Cómo le hiciste?, preguntó al fin. Dime la verdad. No hay truco, respondió él. Nos ganó la envidia, dijo el hombre. Creímos que la tierra era nuestra. Y no lo era. Él lo miró. La tierra no se presume, dijo. Se trabaja. No gritó, no sonrió. No cobró nada. Después llegaron otros. ¿Hay trabajo? Enséñanos. No queremos perderlo todo. Y ahí, los que antes lo humillaban trabajaron bajo el sol, callados, siguiendo instrucciones del mismo al que antes despreciaban. Pasaron los años. En las reuniones del pueblo ya no hubo risas. Ahí viene, decían en voz baja. Una tarde, sentados mirando el algodón, ella habló. ¿Te das cuenta? Antes se reían. Él asintió. Ahora bajan la cabeza. Eso pesa más que cualquier venganza, dijo ella. El viento movía el algodón, y el pueblo aprendió demasiado tarde que la tierra no castiga con palabras, castiga con consecuencias.